Este rico budín de manzana está súper rápido y queda mega rico. Vamos a necesitar una manzana pelada y picada en cuadritos. Agregamos un tercio de cucharadita de ghee y canela. Mezclamos todo y la llevamos al microondas por 1 minuto. Ya que quedó cocida, reservamos. Y para nuestro pan vamos a utilizar 2 cucharadas generosas de harina de almendras, un huevo, un poco de canela. Agregamos algún endulzante de tu preferencia, yo utilicé stevia. Si es para algún niño, puedes utilizar una cucharadita de miel. Agregamos un tercio de polvo para hornear y una cucharada de yogur griego. Mezclamos todos los ingredientes y ya que está esa consistencia, agregamos nuestra manzana cocida. Mezclamos perfectamente bien para que se integren todos los ingredientes y ahora sí va para el microondas 1 minuto y medio. Y vean nada más que bonito queda. Si gustas, al final puedes espolvorear un poco más de canela. Y ahora solo queda disfrutar nuestro snack saludable sin harinas refinadas ni azúcar simple. Espero que te haya gustado.